لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من سرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مدل له ومن يدلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده ولا رسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى اله وسلم تسليما قال تعالى في كتابه الكريم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال ايضا يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا وقال ايضا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عَدِيمًا اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى اله وسلم وصر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار كمسلمين yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pada waktu yang mulia ini mari kita tingkatkan kualitas takwa kita kepada Allah Rabbul Alamin. Karena dengan takwa merupakan sebaik-baik perbekalan yang kita gunakan untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, yang kita bergunakan untuk mempertanggungjawabkan semua apa yang telah kita lakukan mulai dari balik sampai menghadap Allah Subhanahu wa taala. Hal itu sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam adalah manusia yang paling utama, yang paling mulia, yang memiliki kedudukan yang agung di sisi Allah Subhanahu wa taala melebihi daripada manusia sejagat raya bukan hanya itu wahai kaum muslimin bahkan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam adalah orang yang mulia orang yang diangkat derajatnya oleh Allah Rabbul Alamin melebihi dari para anbiya dan juga para mursalin namun kenapa di negeri kita yang kita cintai begitu banyak mulut-mulut yang lancang yang menghina dan merendahkan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam Tidakkah mereka mengetahui kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ataukah hati mereka penuh dengan kemunafikan? Maka ketahuilah barang siapa yang melecehkan, merendahkan daripada kedudukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana dikabarkan oleh Allah Rabbul Alamin, mereka adalah orang-orang yang murtad, mereka adalah orang-orang yang kafir keluar daripada agama Islam. Ketahuilah Wahai para pencela Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidakkah terbuka hati kalian bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memiliki keagungan, keutamaan, kemuliaan bukan hanya manusia sejagat raya, tetapi melebihi dari para nabi-nabi dan juga para utusan-utusan Allah Subhanahu wa taala. Cukuplah simak wahai kaum muslimin. Yang dimana Allah Rabbul Alamin Memberikan keutamaan dan kedudukan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Melebihi di atas para Nabi-Nabi dan juga Para utusan-utusan Di antaranya yang pertama wahai kaum muslimin Yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Diberi oleh Allah Rabbul Alamin Maqaman Mahmuda Maqam yang terpuji Hal itu sebagaimana Difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Isra ayat yang ke-79. Asa ayya rabbuka maqaman mahmuda. Allah Rabbul Alamin berfirman, semoga Allah Rabbul Alamin membangkitkan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dalam maqam yang terpuji. Kalian tahu maqam yang terpuji Sebagaimana banyak para mufasir yang menjelaskan wa huwa asy-syafa'atu yaumil qiyamah li fasli bainal khalaik. Adalah syafaat yang diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum para utusan, sebelum para anbiya terlebih manusia setelahnya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberi pertama kali oleh Allah Rabbul Alamin syafaat dan diizinkan untuk memberikan syafaat kepada manusia secara umum. Hal ini wahai kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala berdasarkan daripada perkataan Ibnu Umar radhiyallahu taala anhu yaqul inna nasa yasiruna yaumal qiyamati jusan Nanti manusia pada hari kiamat dalam keadaan atau menjadi bangkai-bangkai. Kullu ummatin Nabi nabiyaha. Semua umat itu mengikuti nabi-nabi mereka. Ya ya fulan iswa, ya fulan iswa. Wahai fulan, wahai nabi, nabi dari umat-umat tersebut, umatnya menyeru, wahai nabi, syafaatilah kami. Bagaimana kemudian mereka memiliki udur masing-masing. hatta tantahi as-safa'atu ila nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sampailah permohonan sahabat itu kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa dhalika yawma yab'athuhu Allah al-maqam al-mahmuda dan ketika itu Allah Rabbul Alamin membangkitkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada maqam yang mulia tatkala itu semua manusia bersujud tersungkur di hadapan Allah Subhanahu wa taala menanti daripada qada daripada fasil daripada Allah Rabbul Alamin kemudian Allah mengizinkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mengangkat kepalanya kemudian Allah Rabbul Alamin memberikan syafaat kepadanya dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diizinkan untuk memberikan syafaat kepada manusia secara umum hadis ini sahih wahai kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala diriwayatkan oleh Al Imam Bukhari pada nomor yang ke 4441 yang kedua wahai kaum muslimin di antara keutamaan dan kemuliaan Nabi Muhammad SAW melebihi daripada Anbiya dan Mursalin adalah Allah Rabbul Alamin memberikan Jawamiul Kalam. Ia yeah. kalimat yang singkat, angkatan tapi luas makna dan faidahnya. Maka hal ini berdasarkan daripada sabda Rasulullah SAW. An Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu Ada an Nabi SAW. Kal fuddiltu alal al bi ibstitin. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aku diutamakan dimuliakan oleh Allah Rabbul Alamin melebihi daripada anbiya dengan enam perkara. Yang pertama, uti tu jawami al kalim. Aku telah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kalimat yang singkat tetapi faidahnya teramat luas. Syekh Husain bin Rahimahu taala di dalam kitabnya Sarah Arba'in Nawawi tatkala mensarah da'ma yaribuk ila ma yaribuk maka Syekh berkata saja para ulama mengambil faidah mensarah daripada hadis dua kalimat ini maka mereka akan memiliki kitab-kitab yang tebal-tebal dan berjilid-jilid kemudian beliau rahimah ta'ala berkata dan itu pun belum cukup yaitu mengambil faidah secara keseluruhan daripada dua kalimat tersebut ini menunjukkan bahwasanya Nabi kita adalah Nabi yang luar biasa kemudian yang kedua Rasulullah SAW berkata wa nusirtu birru'ib dan aku ditolong oleh Allah Rabbul Alamin untuk menghadapi daripada musuh-musuhku di mana musuh-musuhku belum ketemu aku sudah diberi kegentaran dan rasa takut kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan pasukannya wa uhillat liyal ghanaim kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan aku dihalalkan ghanimah dihalalkan untukku Bukankah ghanimah sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diharamkan tetapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umatnya dihalalkan yang namanya ghanimah rampasan perang. Wa liyal ardu tahuran wa masjidah. Dan yang keempat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dijadikan untuknya bumi itu sebagai suci dan mensucikan dan juga sebagai tempat untuk sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kelima, wahai kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ursiltu lil khalqi kafatan dan aku diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk semua manusia. Yang terakhir wa hutima bi annabiyun dan aku sebagai penutup dari para nabi. Dalam satu hadis saja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada enam keistimewaan dan kemuliaan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menduduki keutamaan yang luar biasa melebihi dari para nabi. Hadis ini juga sahih diriwayatkan oleh Imam Muslim pada nomor yang ke-523. Yang ketiga wahai kaum muslimin bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang pertama kali diizinkan oleh Allah Rabbul Alamin bersama umatnya bersama kita nantinya dan ini merupakan sebuah kebanggaan bahwasanya Allah mengizinkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk pertama kali meniti sirat jembatan yang dipasang oleh Allah Subhanahu wa taala di atas api neraka barang siapa yang selamat maka mereka masuk ke dalam surga dan inilah yang kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala dan barang siapa yang mereka terpleset dan masuk ke dalam jurang api neraka kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala dari terpleset sirat yaitu titian yang dihentangkan oleh Allah Subhanahu wa taala yaitu di atas api neraka hal ini berdasarkan daripada sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Fakunu awwala mayyajuzu minar rusuli bi ummati. Hadis ini juga sahih diriwayatkan oleh Al Imam Bukhari pada nomor yang ke-773. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan aku adalah orang yang pertama kali diperbolehkan diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk meniti sirat. Kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, keistimewaan dan kemuliaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang keempat adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manusia yang pertama dibangkitkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dari kuburannya sebelum manusia-manusia yang lain sebelum para nabi yang lain sebelum para utusan yang lain dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah manusia, adalah utusan, adalah nabi yang pertama yang Allah Subhanahu wa taala beri syafaat dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang pertama yang diberi izin oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memberi syafaat. Hal ini berdasarkan Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi An Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu Kala kala Rasulullah sallallahu alaihi Ana sayyidu waladi Adam Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi Wasallam. Aku adalah tuannya anak-anak Adam Wa awalu mayyang sakku anhu al-ardu Dan aku adalah yang pertama kali Dibangkitkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Dari kuburanku wa awwalus syafiin dan aku adalah orang yang pertama kali memberi syafaat wa awwalumusyaffa' dan aku adalah orang yang pertama kali diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala diberi oleh Allah Subhanahu wa taala syafaat. Hadis ini sahih diriwayatkan oleh Imam Muslim pada nomor yang ke 2278. Kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian berikutnya yang kelima bahwasanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu diampuni dosa-dosanya dihapus dosa-dosanya oleh Allah Rabbul Alamin baik yang telah lalu maupun yang akan datang hal ini dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah al-fat ayat yang ke-1 dan ke 2 inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira laka ma taqaddama min dambik wa yutimma ni'matahu 'alaik wa yahdiyaka siratan mustakima. Ayat ini menjelaskan bahwasanya Allah Rabbul Alamin telah memberikan kemenangan yang nyata kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan Allah Subhanahu wa taala mengampuninya baik dosa-dosanya yang telah lampau maupun yang akan datang dan Allah menyempurnakan nikmatnya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan senantiasa menunjukkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada jalan yang lurus kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala lima daripada poin keutamaan kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cukup membungkam mereka para pencela daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi maka semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita bagian daripada orang yang membela tatkala Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dicela dihina dan juga direndahkan kedudukannya oleh mereka para mulut-mulut yang lancang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa taslima barakallahu li wa lakum bil qur'anil adhim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim wa taqabbalallahu minna wa minkum tilawatahu wastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله على إحسانه شكر له على توفيقه وامتنانه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لسأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله داعيا إلى رضوانه اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه كمسلمين يلي يلمني كان الله سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى كان سبحة آيات يمورية yang terkait dengan orang-orang munafik di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mencela kepada Nabi Muhammad dan juga para sahabatnya radhiyallahu taala anhum ajma'in. Dalam sebuah perjalanan menuju ke Tabuk ada seorang munafik yang berkata kepada para sahabat radhiyallahu taala anhum ajma'in. Ma misla mislakurra'ina haula'i arghaba butunan wa akdzaba al-sunan wa ajbana 'inda al-liqa kata dia si munafik aku tidak dalam melihat qurraina misla qurraina yang dimaksud adalah nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan para sahabat radhiyallahu taala anhum ajmain kata dia haula nabi Muhammad dan para sahabatnya adalah arwa babutunan bisa mangan wai bisa nengombe wai bisanya mengenyangkan perut dan membesarkan perutnya wa adzaba al sunan dan nabi dan juga para pengikutnya sahabat-sahabatnya dia adalah pembual pendusta ngomong yang lantur dan, dan wa ajbana indal liqa kata dia dan nabi dan juga para sahabatnya adalah orang pengecut yang tidak berani berjumpa dengan musuh-musuhnya kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala Maka tampilah seorang sahabat Auf ibn Malik radhiyallahu taala anhu yang dia menyatakan "Kadhabta walakinna ka munafik". Auf ibn Malik radhiyallahu taala membela Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. "Kau pendusta, bahkan engkau adalah orang yang munafik." Kemudian Auf ibn Malik radhiyallahu taala bersumpah aku akan hambarkan perkara ini kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lantas Auf pun berangkat beranjak menuju ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Namun sayang seribu sayang, Allah Rabbul Alamin telah mendahului daripada Auf Ibn Malik. Allah Rabbul Alamin menurunkan ayatnya yaitu surah At-Taubah ayat yang ke-65. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberi khabar oleh Allah Rabbul Alamin bahwasanya di sana ada sebagian orang munafik yang menghina engkau dan para sahabatnya. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "La in sa'altum andai saja kau bertanya kepada mereka wahai Muhammad, la mereka pasti akan berkata, 'Indama kunna nahudu wa nal'ab.'" inna kunna nahudu wa nal'ab sesungguhnya kami itu kan hanya bercanda saja bergurau saja di dalam riwayat dinyatakan bahwasannya wahai Muhammad ini lu kita berangkat yang jauh bisa-bisa dengan bercanda seperti ini akan menghilangkan kelelahan kami tetapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah Rabbul Alamin kul abillah Katakanlah kepadanya wahai Muhammad Apakah dengan Allah Rabbul Alamin Wa ayatih, Dan dengan ayat-ayatnya Wa Dan juga dengan rasulnya Kuntum tas Kalian mengolok oloknya Kalian menyatakan bersenda gurau. Maka lihatlah wahai kaum muslimin Tentang mereka yang lancang mencela Rasulullah SAW Bahkan baru-baru ini Tanggal 30 Desember Di NTB ada seorang laki-laki yang memosting siaran langsungnya kurang lebih hampir satu jam lamanya dengan menghina dan memperolok-olok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apakah mereka tidak mengetahui tentang hukum bagi orang-orang yang menghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lihatlah apa yang dinyatakan oleh Allah Rabbul Alamin. La ta'tadiru. Janganlah kalian mencari-cari alasan. gak usah minta maaf lagi. Qad kafartum ba'da imanikum. Sungguh kalian telah murtad, sungguh kalian telah keluar daripada Islam, walaupun di KTP namamu, statusmu masih sebagai seorang muslim, tapi hakikatnya adalah ucapan dan perbuatan yang menyebabkan mereka keluar daripada agama Islam. Kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kita sebagai penuntut ilmu syar'i ada tanggung jawab yang besar untuk memberikan penjelasan kepada kaum muslimin di negeri kita yang kita cintai. Kenapa? Karena baru-baru ini begitu maraknya orang-orang yang melecehkan Allah Rabbul Alamin, seorang wanita yang tidak memakai busanah yang lengkap. Kelihatannya juga mereka adalah orang kafir. Dia mentato dengan kalimat Allah di balik ketiaknya. Bukankah ini merupakan pelecehan dengan nama Allah Rabbul Alamin? Baru-baru ini ada di Jawa Tengah atau di Tegal, orang yang menghina kita buah ayat-ayat Al-Quran diinjak-injaknya. Belum lagi orang yang melecehkan Rasulullah SAW yang menuduhkan Rasulullah SAW di bawah martabat orang tuanya. Bukankah juga ada seseorang yang melecehkan syariat-syariat Islam seperti tiga wanita kemudian solat diiringi dengan musik kemudian dia bergoyang ke sana kemari dan lain sebagainya. Maka tanggungjawab yang besar bagi kita sebagai penuntut ilmu syar'i. I. Apakah kita sudah menjelaskan kepada mereka bahwasanya hukum yang teramat besar di hadapan Allah Subhanahu wa taala bagi mereka yang menghina syariat Allah Subhanahu wa taala, bagi mereka yang melecehkan Allah Rabbul Alamin, bagi mereka yang mendudukkan hina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagi mereka yang menghina Al-Quran? Mereka adalah orang-orang kafir Mereka adalah orang-orang yang murtad Dari agama Islam Kau muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Semoga Allah subhanahu wa ta'ala Memberikan petunjuk kepada Semua bangsa Semua manusia, semua masyarakat Di muka bumi ini yaitu khususnya di negeri yang kita cintai ini semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita adalah bagian daripada orang-orang yang membela syariat Islam tatkala direndahkan tatkala dilecehkan semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita bagian dari orang-orang yang berada di atas petunjuk sampai kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat مِنَ الْأَحْيَاءِ مِنْكُمْ وَالْأَمْوَاتِ رَبَّنَا إِنَّنَا ظَلَمْنَا أَنْفُسَنَا وَإِنْ لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وكنا عَذَابَ النَّارِ وَصَلَّى اللَّهُ عَلَى نَبِيِّنَا مُحَمَّدٍ وَآخِرُ دَعْوَانَا أَنِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ وأكيم الصَّلَاةَ